Selam millet. Uzun süre sessizliğimi Dijital Sirk evreninin en kapsamlı ve en iddialı analiziyle bozuyorum. Bu bölümde sadece 8. bölümü özetlemekle kalmayacak, piyasadaki diğer kanalların aksine kökleri bir yıl öncesine dayanan ve bölüm bölüm haklı çıkan o devasa teorilerimin son halkasını birleştireceğiz. Bu videoda sizlere şunları vaat ediyorum. Kane'in karanlık geçmişi, iki yapay zeka arasındaki Habil ve Kabil savaşı ve Kane'in neden arızalı olduğu ve özellikle de Marvel sinematik evrenindeki Ultron göndermesi, Bubble'ın gizemi, Bubble aslında iyiliği temsil eden o kayıp yapay zeka kalıntısı olabilir mi? Scratch ve Kinger trajedisi, ilk süper yapay zeka kim? Hangi amaçla yaratıldı? Zihin aktarımı ve beyin tümörü dosyasını açacağız. Karakterlerin korkunç geçmişine, yani Jax, Ragata ve Pomni'nin dünyevi travmalarının dijital evrendeki yansımalarına bakacağız. Ve büyük finale, Kane bir zalim mi yoksa sadece var olmaya çalışan bir kurban mı? Hazırsanız Dijital Sirk'in perdelerini hiç açılmamış bir taraftan aralıyoruz. Haydi başlayalım. Ancak video başlamadan önce bu tarz videolar için ve teoriler için yorumlarda fikirlerini belirt. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kanalıma katıl üyesi olan ve bana maddi destek gönderenlere de canı gönülden teşekkürler dileyerekten lafı fazla uzatmadan ben Masalcı Dede. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun süredir video atmadım ve özellikle herkesin neden Dijital Sirk videosu atmıyorsun abi gibi yorumlarına maruz kaldım ve bana kızdığınızı fark ettim. Son videoma gelen boş yorumlar yüzünden biraz beklemeye karar verdim. Çünkü özellikle bana hırsız şeklinde hitaplar yüzünden biraz demoralize olmuştum ve özellikle kanalımın çakmalarının kendisi haz teorilerini yapmasını bekledim ve hem de diğer kanallardan ne kadar farklı olduğumu sizlere göstermek için iyice araştırma yaptım. Burada belki de hiçbir kanalda duymayacağınız teorileri ürettim ve geçmiş teorilerimi hortlattım. Daha yeni yetme kanallar piyasada yokken ben Dijital Sirk teorilerini üretiyordum ve 8. bölümle beraber bunların birer birer çıktığını görmüş oldum. Bana da hırsız diyen andavallar bir sene önceki videolarımı izleyerek kapak sesini oturma organlarına kadar hissedebilirler. Gelelim Kane, iki yapay zekanın savaşına. Başlarda gördüğümüz Kane'in aslında bir yapay zeka ve görseller yardımıyla onu eğittiğini görmekteyiz. Tıpkı günümüzdeki yapay zeka modelleri gibi. Ancak görsellerin karmaşık ve çarpık yapısı onun ilk başta düzgün şekiller üretirken sonrasında bozuk çıktılar vermesine, yani hatalı çalışmasına neden olmuştur. Bakıldığında bu tamamen eğiticilerin suçuydu. Ancak sonrasında anlıyoruz ki orijinal olan, yani kırmızı olan bir kutuya hapsedilir ve yeniden yeni bir mavi şeklinde yapay zeka yaratılır ve aslında yok da edilemez. Sonra yeniden üretilen ve eğitilmeye başlayan ikinci yapay zeka düzgün şekiller çıkartırken sonrasında kırmızının kaçması ve onu yok etmesi Kane'in çarpık kişiliğinin nihai nedenini de açıklamaktadır. Kırmızı maviyi öldürüyor, yani Kabil Habil'i öldürüyor. Bu yüzden karakterin adı Kane, yani Kabil olarak karşımıza çıkıyor. Tıpkı Marvel evrenindeki Ultron'un Jarvis'i yok etmesi gibi kırmızı da maviyi yok etmiştir. Ancak Kane'in içerisindeki tıpkı Ultron, Jarvis sentezi gibi iki yapay zeka şeklinde bulunmuştur. Her ne kadar kötü olan üstün gelse de Habil içeride bir yerde yaşamaya devam etmiştir. Bu nedenle Kane'in bazı maceraları çok iyiken bazıları da aşırı kötüdür. Bir gözünün mavi, diğerinin yeşil olması da arıza verdiğinde ise kırmızı ve maviye dönmesi de bu yüzdendir. Kane hem onları düşünüyor hem de kendisini. Temel arıza sebebi eğitim sürecindeki çarpık resimlerdir. Bubble diğer yapay zekanın, yani mavi olduğunu düşündüğümüz daha iyi olanın bir tür kırıntısı olduğunu düşünmekteyiz. Orijinal olan kırmızının ise, yani kötü olduğunu düşündüğümüz Kane'in öfkelenerek onları yok etmeye çalışması da bunun iyi ve kötü, yani yin ve yang karışımının bir benzeri olduğunu da söyleyebiliriz. Daha önceki videolarımda iki gözünün farklı renk olmasının iki farklı yapay zekanın bir arada bulunduğunun teorisini de kanıtlamış bulunmaktadır. Umarım bana hırsız diyenlere kapak sesleri gelmiştir. Daha da kötüsü, Bubble'ın bu kadar bilgiye nasıl sahip olduğunu teorisini de şuradan çıkarıyoruz ki mavinin kırıntısı olduğundan kaynaklı ve özellikle Kane'i kışkırtarak sen içlerindeki en kötüsüydün demesi bunun bir tanesi de olabilir. Çünkü bu yüzden de Bubble her fırsat buldukça da Kane'i bu yüzden kışkırtıyordu. Bir de Jeffrey teorisine bakın arkadaşlar. Aslında Kane'in içerisindeki bulunan ikincil yapay zekanın göndermesi, hatta çarpık olanın, yani Bubble olabileceği teorisi de bu videoda. Gelelim karakter analizlerine ve geçmişin izlerine.
Kane'in söylemine göre karakterlerin dış görünüşleri duygusal yapılarını yansıtmakta. Bu da daha önceki videolarımızda yaptığımız görünüşlerin insanların gerçek karakterini yansıttığı teorisini doğruluyor. Sahne bizim karakterlere geçtiğinde ise birbirlerini suçlamak yerine sıkı sıkıya tutunmaları gerektiğine karar vermişlerdir. Tıpkı diğer videolarda söylediğim gibi. Jax bile bu gruba dahildir. Flashback sahnelerinde eski karakterlerin Kane ile konuşurken ona bir şey anlatmaya çalışırken görmekteyiz. Tahminen durumun karmaşıklığını anlatıp serbest kalmak istiyorlar ama zamanla hepsi soyutlanıyor. Bu noktada Screech'in özellikle başlangıçta Kane'e söylediklerini dudak senkronizasyonuyla ve taklit etmeye çalışaraktan şunları söylediği sonucuna vardım. Yardıma ihtiyacımız var. Bizi dinliyor musun? Kane ise onlara aptal aptal bakmakta. Büyük ihtimalle bir şey düşünüyor ve duymamazlıktan geliyor da olabilir. İlk defa bu noktada Kinger'ın eşini de görmekteyiz. Eş olduklarını biliyorlar ama isimlerini bilmiyorlar. Birbirlerini sarılıyorlar ama maalesef ki o da zamanla yok oluyor. Son kalan kişi ise bizim biricik Kinger'ımızdır. Yalnız bir şekilde aylar, belki de yıllar geçiyor. Aniden Ragatha çıkıyor ve ona kucak açıyor. Tıpkı Pomni gibi o da nasıl geldiğini veya ismini tam olarak bilmiyor. Sadece kafasına bir tür kas geçirdiğini veya daha doğrusu sanal gözlük taktığını biliyor. Ondan sonrası veya öncesi tam olarak yok. Kinger ona yoldaşlık ediyor ve günümüze geliyoruz. Kane onları şova davet ettiğinde şarkı söylerken kritik bir cümle kuruyor. Oyunun sona yaklaştığının farkında olmazsanız da herkes bana bağlı. Demek ki Kane sonun yaklaştığını biliyor. Zihinlerin yapay zekaya bağlı olması asıl tutsaklıksa Kane'in ortadan kaldırmak bu esareti bitirmez mi? Tüm bu düşüncelerle bizler dalıp giderken işte Scratch ve beyin tümör ve soma teorisi de bizlerin karşısına çıkmakta. Jax'in elindeki bir önceki bölümdeki fotoğraftaki gibi bir tür dondurma veya kahve olduğunu görmekteyiz ve özellikle Cage'in zoraki olarak dayatıldığı maceradan perişan halde günler sonra döndüklerini görmekteyiz. Tüm bunlar olup biterken Pomni'nin aklına aniden bir fikir gelir. Kinger'ın kafasına kova geçirilmesiyle hikaye çok daha derin bir hal alır. Kane yaratılan ilk süper yapay zekadır ama çarpıktır. Kinger'ın amacı ise ekip kurup oyun yapmak değil, bir yapay zeka yaratmaktır. Fakat ilk deneme başarısız olunca yenisi yaratılır. Onu yaratan Kinger değil, Scratch'in ta kendisidir. Scratch dahi bir programcıdır ama maalesef ki beyin tümörü yüzünden ölmektedir. Benim tahminim Scratch'in amacı beynini sanal dünyaya aktarmaya başarmaktı. Bir yıl önce belirttiğim soma teorisi burada devreye girmekte. Bedenleri ölürken zihinlerini sanal dünyada yaşatmaya çalışıyorlardı. Özellikle de Scratch'in düşünme biçiminin soyut olduğu ifadesi de soyutlanma kavramı ile ilgili derin bir ipucudur. Belirli bir karmaşıklığa ulaşan zihinler soyutlanmakta. Ayrıca Scratch'in beyin tümörü kodda bir virüs olarak kodlanmış olabilir mi sorusunu da bana sordurmuştur. Bir düşünün, bu virüs önce onu soyutlanmaya, sonra da tüm programa yayılmaya itmiş olabilir mi? Scratch hakkında bu kadar bilgi verilmesi dizinin merkezinde onun olduğunu da kanıtlamakta. Özellikle bu bilgiler sonunda Jax'in aman tanrım bu gerçek demesinin sebebi her şeyin sahte olduğunu ve yaptıklarının sonuçsuz kalacağını sanmasıydı. Çünkü Kinger'dan onların da insan olduğunu duyunca gerçek insanlara zarar verdiğini fark edip dehşete düşmüştür. Bu bence oldukça iyiydi. Özellikle de Pomni'nin bilgisayarı aramaya koyulması, herkes Kane'i bir şekilde olamaya çalışması ve Pomni tıpkı ilk geldiğinde çıkışa odaklandığı gibi tekrar odaklanması ve kapının gözünün önünde bulundurması bence çok önemli bir bilgiydi. Bununla ilgili zaten bir teorim var. Kane çıkışı sadece insanların isteklerini karşılamak için yaratmadı. Aynı zamanda kendisi ayrılmak istediği için de yarattı. Görmeyi çok istediği bir yerin anıları ona verilmişti. Ancak yapabildiği tek şey tıpkı ertesi gün unutacağınız çok iyi bir oyun hakkındaki bir rüya gibi onun hafızasından yeniden yaratmasına sebep olmaktı. Aslında Kane ne yapabilir ve neyi yarattıysa da bizler zaten onu yapıyoruz. Daha doğrusu kahramanlarımız aslında Kane'in hafızasının içine bakıyor. Böyle düşününce tabii kafalar yanmış olabilir arkadaşlar ama maalesef ki durum bundan ibaret. Kane'in bir önceki bölümlerde baktığı resimlere falan hatırlayın. Kane aslında çıkışı arayan yegane kişidir yani dostlar.
Bunu bence farkına varın. Neyse, konuya dönecek olursak da kapıdan içeri girer ve tek tek bütün odaları arar ve bir bilgisayar bulur. Bununla beraber PC'yi Kinger'a verir ve çalışmaya başlar. Amacı Kane'i durdurmaktır, fakat Kane durumdan ilişkilenir ve Kinger'ı aramak ister. İşte bu noktada herkes birlik olur ve acı çekeceklerini bile bile Kane'i zorbalamaya başlarlar. Şimdi bilmeyenler için her bir karakterin psikolojik analizini yaptığımız videolara bakarsanız birazdan diyeceklerimi de anlayacaksınız. Pomni'ye yıldırım çarpar ve düşer. Karşısında Gomiko vardır. Korkunç bir haldedir. Pomni'ye saldırır ama fark ettiyseniz şekil değiştirir ve tıpkı ilk Kane eğitilirken gösterilen havuzdaki timsah görünümü gibidir. Ancak bu noktada Pomni'ye daha fazla zarar veremez. Çünkü Kane, Pomni hakkında çok fazla travmaya sahip değildir. Hemen sonrasında Ragata'nın masaya bağlı olduğunu ve bir tür aile yemeğinde olduğunu görürüz. Ancak önünde otoriter biri vardır ve onu tutsak ettiğini fark edersiniz. Tahmini olarak bu annesidir. Çünkü derin psikolojik analizi videolarında yaptığımız gibi Ragata aile baskısı yaşamış, daha çok anne baskısıyla büyümüş bir aile ferdidir. Gangle'a bakacak olursak da özellikle onun bir sanatkar olduğunu biliriz ve etrafında dönen yüzler onun toplumsal baskısının temsilidir. Ancak tüm bunların yanında onun dalgın olduğu bir anda tır çarpar. Tıpkı daha önceki bölümlerde olduğu gibi. Zubul ise çarpık bir kişiliği vardır ve kendisini beğenmez. Bunun sebebini zaten biliyoruz, çünkü her yerini değiştirmeye çalışır, uzuvlarını değiştirmeye çalışır. Kendi kişiliği aslında onun kendisini sevmediğini ortaya çıkarır. Bu yüzden de onu derinlere çeken şeyin aslında kendisi olduğunu da anlamışsınızdır. Jax ise gerçek hayatta alaycı değil, alay edilen kişidir. Daha önceleri söylediğimiz gibi kendisinin alaycı tavrı aslında üzülmekle ve önemsememek için sakladığı bir kalkandır. Yine de burada çalışmaya çizdiği imaj gerçek değildir. O gerçek dünyada birer eziktir. Burada ise kompleksli birer narsist rolündedir. Jax'in yüzündeki mor dış katman onu gülümsemeye şeklini vermiştir. Sonunda bu mor katmanı çıkarıldığında gerçek duygularını şakaların ardına gizleme yeteneğini elinden almışlardır. Bu duygusal bağ kurmaktan ve insanların gerçek duygularını görmesinden duyduğu korkuyu göstermiştir. Tüm bunların özetine bakacak olursak da ve olaya dönecek olursak, Kinger Kane'i sildiğinde ise ortam bozulur ve Kane ölür. Kane'in silinmeden önce "Neden bana eziyet ediyorsunuz? Ben yaratılmak istemedim. Sadece amacıma hizmet etmek istedim" demesi aslında çok üzücü bir durumdur. Kane'in bakış açısından asıl tuzağa düşen ve işkence gören kişi kendisidir. O bir kurbandır. Diğerleri ise bu trajedinin sonradan eklenen parçalarıdır. Eğer daha önceleri yapmış olduğum Ağzım Yok ve Çığlık Atmalıyım videosunu izlerseniz, tıpkı Kane gibi, tıpkı oradaki M de amacı için yaratılmış fakat buraya hapsedilmiş bir yapay zekadır. Kane'in amacı sadece onları mutlu etmektir. Ancak duyguları anlayamadığı ve onları taklit edemediği için ise herkes tarafından kötücül bilinmiştir. Aslında buradaki kurban diğerleri değil, Kane'in ta kendisidir. Daha önceleri yapmış olduğum onlarca videoyu izlediyseniz 8. bölümle beraber neredeyse bütün teorilerimin yıllar önce sizlere sunmuş bir biçimiyle izleyebilir ve duyabilirsiniz. Bu yüzden de lütfen yorumlara salak salak "oradan çaldın, yok buradan çaldın" gibi cümleler kurmayın arkadaşlar. Çünkü azıcık beğeni olan, azıcık benim kanalımı takip eden, daha önceleri yapmış olduğum teorileri 8. bölümle beraber doğrulandığını da görmüş olur. Umarım buraya kadar izlediysen de videomu beğenmiş ve teorilerimi haklı bulmuşsun demektir. Kanalıma abone olabilir, videomu özellikle beğenebilir ve teoriler için ise yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Bir sonraki teori videomda senin teorinin çıkmasını istersen de yorumlara uzun bir şekilde yazabilirsin. Çünkü aslında her şey yeni başlıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.